Чӑвашсен юррипе кӗввин пуянлӑхне куракан патне туллин ҫитерес тесе оперӑпа балет театрӗнче ҫулсеренех фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи музыка уявӗнче чӑваш оперӑпа балет искусствинчи чи паллӑ хайлавсем пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен театр ертӳлӗхӗ паянхи тӗлпулура каласа кӑтартрӗ. Фестиваль нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пуҫланать. Вӑл ҫынсене чӑвашсен юррипе кӗввин хӑйне евӗрлӗхӗпе пӗрлех вӗсене ҫырнӑ вӑхӑтри пурнӑҫа та кӑтартса парӗ. Сцена ҫине тухакан кашни хайлав Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пурӗ пӗрле оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче виҫӗ спектакль тата концерт курма пулӗ. Пӗрремӗш каҫ куракансем Григорий Хирбю ҫырнӑ Нарспи оперӑпа киленме пултарӗҫ. Эрнекун нарӑсӑн 16-мӗшӗнче «Сарпике» балет пулӗ. Виҫҫӗмӗш каҫхине Федор Васильевӑн «Шывармань» оперине кӑтартӗҫ. Унӑн ҫӗнӗ премьери 2010-мӗш ҫулта театр 50 ҫул тултарнӑ чухне пулнӑ. Фестиваль нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта куракансем тахҫан ҫырнӑ кӗвӗсемсӗр пуҫне хальхи композиторсен музыкисене те итлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Атнер Корсаков.